hku re, i anhte nawku jawng de shang wa shaloi, i alum nga hkam sha, i news hkan e yu shaloi gaw, i sumra, i du hkra ladaw kashung ai sha n-ga mung masa mung amyu myu nga taw nga, i ya Minneapolis hkan, i ra hkan, i ya Europe kaw, ya hte Switzerland kaw na conference ni hpa ni hpe yawng hkra yu jang mungkan shiga hpe yu gaw grai katsi mat na zawn nga rai timung, i ya ndai zawn rai na, anhte Karai Kasang a chyeju hte sha, ndai nawku Htingnu hta e rau sha, tsawm hkrum zup let nawku daw jau lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni gaw anhte 119 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe anhte ni matut na yu mat wa na lam nga ai. Ndai gaw daw kaji 8 rai gang, shi a uhpung langai mi rai hku rai nga ai ya. 1 kaw na 8 du hkra gaw, Aleph ngu ai, Hebre ni a ga kanu Aleph ngu ai hte hpang ai. 9 kaw na 16 du hkra gaw Bet ngu ai ndai ga kanu hte hpang ai. Dai ni gaw nambat masum, anhte ni Shakawn Kungdawn laika 119, 17 kaw na 24 hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai Gimel nga ai, ndai ga si, ndai ga kanu hte hpang na ka da ai laika hpe anhte ni rau sha jawm yu na, anhte n-gun la ga, ngu na saw lachyum ai hku re. Dai ni na mungga ga baw kaw grau nna, daw kaji 18 hta e, Shakawn Kungdawn sara wa gaw Karai Kasang hpe shi hpyi lajin ai. Dai gaw hpa baw ta nga shi tsun ai, na a lata hta mauhpa lam, na a tara hte mauhpa lam mu lu u ga, nye a myi hpe jahpaw ya e. Open my eyes so that I may behold the wondrous things out of your law. Karai Kasang a tara hte shi a mauhpa lam ni hpe mu lu na matu, nye a myi hpe jahpaw ya rit. Yeah. Anhte myit sha praise and worship team ni hku na mung, open my eyes of the heart. Anhte myit masin na amyi hpe hpaw ya na matu, anhte ni mahkawn shakawn ai hte, anhte ni daw jau lai wa sai lam rai nga ai. Ndai Shakawn Kungdawn sara wa gaw shiga dat shagu, ndai ga si, ndai ga kanu hte e, shi tsun ai mungga ni grau nna htuk manu na hku shi gaw myit mang na ka ai lam rai nga ai. Majoi mi shi Gimel nga na ra ai hku ka n re. Ndai Gimel ngu ai ga si, ndai ga kanu mung grai rai na, Hebre masha ni gaw dai hpe mu ai shaloi, hpa baw hpe myit dum ai ta nga yang gaw, ndai gaw, gara kaw na wa Gimel ngu ga lachyum gaw camel nga, anhte gawla uk, camel kaw na rai, camel nga lachyum re. Ndai gaw hpa baw hpe shadum ai ta nga yang gaw, anhte gaw galoi mung shamu shamawt nga, Karai Kasang gaw, ndai gaw, it is a letter of constant transformation, change and motion. Galoi mung galai shai nga ai, shamu shamawt nga ai lam rai nga ai. Ya, camel, dai gawla uk hpe anhte yu dat shaloi grau na Middle East kaw na ni gaw, grai shi gaw, ya, mai mung sumra 30, 40 lu hkawm ai, hka mung n lu ra, grai rai na atsam rawng ai. Ndai gawla uk ni gaw ndai hkrun lam hkawm ai lam hpe galoi mung madun dan ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hpe mu ai shaloi gaw, Israela masha ni gaw hpa baw hpe myit dum ai ta nga, anhte a lagaw ni mung, Karai Kasang mung anhte hpe ndai zawn rai nna hkawm na, galai shai na, dai lam hpe ra sharawng awng ai Karai Kasang rai nga hte maren, Karai Kasang nan mung galai shai ai Karai Kasang re ai. Anhte mung, masha ni a sak hkrung lam ni, anhte sak hkrung lam hpe galai shai na matu, anhte gaw hkawm ai, bu hkawm ai ni, hkawm ai ni rai na, rai nga ai, nga na, ndai lam hpe shadum la ai. Gawla uk sumla hte Gimel laika hte shamu shadum la lam hpe anhte mu lu ai. Nai Queen Elizabeth, England kaw na Queen Elizabeth gaw, shi shaning na dik hkra, nai hkawhkam ni kaw na gaw shi gaw mungkan hta e na dik hkra, up hkang lai wa hkawhkam num rai nga. Shiga tsun ai ni shi a speech ni law law grai ahkyak ai, labau kaw ai, anhte ni hkring hkring mu lu ai. Shi ndai n si wa shi ai, ningmying hkawng ning kaw ai, shanhte ndai House of Commonwealth House, anhte ndai mungdan na ga, shaning nnan hpang wa shaloi Congress ni, shanhte na session nnan hpang wa shaloi gaw, damada ni hpe shaga la na State of Union nga shaga shun ai, shaning nnan hpang wa shaloi, ndai mu galaw hpang wa na matu. Ndai England kaw gaw, ndai Parliament hpaw na rai shaloi gaw, ndai hkawhkam ni sa shaga ra hku rai nga. Shi si wa na mahka gaw shi gaw ndai grai rai na ya du hkra, grai matut na mying gumhkawng nga ai speech langai mi hpe jaw ai. Dai hpe jaw na shi hpang jahtum hpa baw hte jahtum ai ta nga yang gaw shi gaw, wo, ndai Australia mungdan kaw gaw, shanhpraw ni re n du shi wa shaloi, dai na, dai kaw na native ni hpe gaw Aboriginals nga nga. Ngai lai wa sai, 2025, 26 ning gaw, Australia de du mat wa. Du mat wa shaloi kaga law law n mau ai, sa mau gaw, ndai Aboriginals ni hpe sa yu mau hku rai nga. Hkyik hkam ai ni gaw hpa byin re. Ya, anhte ni conference kaba galaw shaloi, shanhte gaw, shanhte hpe ma, shanhte ma grai ahkyak ai ni rai nga, Australia ni gaw, shanhte shara hpe ma atsawm masat da ya ai, shanhte hpe lu na sha na mung galoi mung htaupan ai ja gumhpraw ni mung law law galoi mung jaw ai. Zuphpawng nga yang mung shanhte madu re ai majaw, shanhte hpe sa dung nga na matu sha pyi, shaga la hku rai nga. Sa, kahtawng kaw na shaga la. Ndai ni dung yang mung ndai punghkum hkan shan e n kam dung kabaw ba law, palawng mung yawng hkra tsawm n hpun ai. Rai na, ra ai kaw dung na, ndai hku shanhte ndai lam hkan e dung na nga taw ma. Lut lut lat lat shanhte madu ni rai hku nga. America mungdan kaw na native ni hpe gaw dai hku dang n mu ga, Australia gaw dai Aboriginals nga. Ndai Queen Elizabeth mung Aboriginal ni a hkawhkam rai nga shi ya. Australia mung ya matut na mung, ndai Commonwealth ngu ai England na lu kaw naw nga taw nga. Shanhte grai pru na grai makau mi hkyen timung, bai vote galaw dat yang, galoi mung shanhte ndai Commonwealth nga ai kaw naw nga mayu taw nga. Ndai Elizabeth wa gaw da shi tsun ai mungga kaw e, jahtum, shi gaw ndai Aboriginal ni na ga shagawp hpe e shi tsun na jahtum ai, dai gaw ya hkra grai naw. Hpa baw tsun ai ta nga ndai shi tsun ai English hku na shawng, "We are all visitors to this time, this place. We are just passing through. Our purpose here is to observe, to learn, to grow, to love, and then to return home." Na Aboriginal ni na ga shagawp gaw, anhte gaw, da, ndai shara kaw anhte gan sa du ai yawng hkra gaw manam ni sha rai nga ai. Anhte gaw ndai hku lai mat wa ai ni sha rai nga ai. Malat mahprang hku na lai mat wa ai. Anhte ndai kaw sa du ai a yaw shatawng shada lam gaw, ndai kaw gaw anhte ni sa yu na, to observe, sa yu na, sa sharin la na, sa galu kaba wa na hte tsawra na matu, dai gaw anhte a madung yaw shatawng shada lam re ai. Dai ngut ai hpang anhte nta bai wa ai, nga na shi tsun ai lam hpe mu. Shakawn Kungdawn sara wa mung, anhte ya ndai daw kaba, anhte daw kaji 19 kaw e, shi tsun ai, ndai zawn sha re. 19 kaw, Shakawn Kungdawn sara wa ning ga, ga ntsa e, manam sha ngai rai nga nngai. I live as an alien in this land. Na a htet da ai ga nye a man e hkum makoi da u. Anhte ndai kaw e, manam zawn rai na, alien zawn rai na nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang wa e, na a matsun maroi lam, na a mungga hpe e ngai mu nga mayu ai, ngai chye mayu ai, nga hpe e shi gaw tsun da lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai gaw anhte hkrun lam hkawm ai ni re ai. Grau na Gimo Shakawn Kungdawn sara wa gaw ndai galoi mung movement, galoi mung shamu shamawt nga ai, galai shai nga ai ga si hte ndai hpang ai rai nga. Anhte sak hkrung lam hta e galoi mung hkawm ra ai, shawng de sa ra ai, shamu shamawt ra ai, nga lam ni hpe e, anhte ni ndai paragraph, ndai gimel daw hta e anhte ni mu lu ai hku re. Karai Kasang mung, anhte hpe shara mi hta e, kaw na shara mi de galoi mung htawt ai, grau mai kaja de e sit sa wa shangun mayu ai Karai Kasang rai nga ai. Ya, anhte ni Martin Luther King Junior, ndai ten hta grau na shi a tara hkaw ga ni, shi a matsun maroi ga ni gaw, dai ni America kaw byin nga ai, manghkang ni, mabyin ni hta grau na, dai ni na matu shi tsun da zawn nga, anhte ni hkam sha hku rai nga, lai wa sai, shaning 56 shaning kaw e, ndai mungdan kaw e, lam amyu myu yak hkak ai lapran kaw shi gaw civil right movement woi awn galaw ai. Shi ndai zawn rai civil right movement hpe woi awn nga ai shaloi, shi ndai Spelman College ngu ai kaw e sa na mungga langai mi sa htawn ai, Martin Luther King Junior, 1960 kaw e. Dai mungga ga baw gaw, "Keep moving from this mountain. Keep moving from this mountain." Shi mahta e ndai Chyum laika gaw hpa baw rai ta nga yang, Tara Jahprang laika daw kaba 1 daw kaji 6 rai nga ai. Dai hpe anhte ni rau sha chyawm hti, madat la yu ga. Tara Jahprang laika daw kaba 1 kaji 6 hta e, anhte a Karai Kasang Yehowa, Horeb bum e anhte hpe, nanhte ndai bum e nga ai gaw ram masalit dai. Rawt mu, hkawm sa wa manu. Amori masha nga ai bum ga hte de a makau, hkan na layang ga, bum ga, apa ga, dingda ga, nammukdara hka kau ga ngu ai shara de du hkra, ya hprap hka kaba du hkra, dam ai Hkanan masha ni a mung de, Lebanon bum de sa wa masu, nga nna, Karai Kasang gaw Mawshe hpe matsun maroi ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw byin ai i nga, ndai Horeb bum gaw Israela masha ni a matu grai safety byin ai shara. Ndai gaw shanhte Karai Kasang a mauhpa, tara kanu shi ni mung lu la, Karai Kasang kaw na shara hte kanawn mazum ai shara rai taw nga, shanhte dai kaw na n kam htawt mat ai hku na man taw nga hku rai nga. Ndai gaw shanhte gaw nga chya mat jang, shanhte matut na hkawm ra hpe n kam hkawm mat jang, Madu Karai Kasang gaw dai tsun ai, nanhte ndai bum e nga ai gaw ram masalit dai, rawt mu, hkawm sa wa manu, nga nna Israela masha ni hpe e tsun htet ai lam hpe e mu lu ai. Ndai hpe mahtang na Martin Luther King Junior mung, ndai mungdan masha ni, lai wa sai 56 shaning kaw e, anhte mung, anhte nga ai bum ni gaw anhte hpe e gang da ai. Anhte Karai Kasang sa shangun mayu de, anhte n sa hkrawn, ndai bum kaw na anhte matut na htawt ra ai. Keep moving from this mountain. Ndai bum ni gaw hpa baw ta nga, shi gaw bum mali hpe tsun ai, American mungdan kaw na, American masha ni kaga de htawt na matu, ndai bum mali hpe shi tsun ai. Bum langai gaw hpa baw ta nga yang, the mountain of moral and ethical relativism. Ndai gaw, kaning re bum ta nga yang, ndai akyang lailen hku na mung, galaw sa lam hku na mung, anhte hpam mat ai myit masa myit jasat ni hpe tsun lu ai. Hpam mat ai moral relativism ngu gaw hpa rai tim, okay, dai gaw rai mat sai, hpam mat ai. Ya anhte ndai mungdan kaw mung dai rai nga ya, gun violence hkan ndai jaw kalang lang gaw grai shut dum ai zawn nga, rai timung, nau na lai wa jahkring hkring gap sat jang, ai ram mat sai, hpam mat ai, numbing. Nau wa ahkyak n la mat ai. Ya Myen Jinghpaw mung gaw ya hte anhte lai wa sai bat hkaw e, anhte ni Myen ni bawm jahkrat ai lai, kawng ja kaw ai masha law law, anhte ma ni matsan mayan rai na si hkrup ai. Anhte dan hkring hkring mu mat wa jang, anhte shinggyim masha ni hpa baw ta nga yang, relativism gaw, byin ai sha re, numbing, ndai gaw grai hkrit ra ai. Ndai mungdan mung kashut ai ni law law galaw hte mung, hkring hkring sha bai mu jang gaw, nau ahkyak n kam la mat wa ai. American mungdan kaw na, anhte Hkristan ni mung, mungdan masha ni mung, Martin Luther King shut ai, we have to keep moving from this mountain of moral and ethical relativism. Ndai mung anhte hpe dai ni shadum nga ai. Dai kaw na anhte sa ra ai. Matut na lam nambat lahkawng bum gaw anhte matut na htawt na hkawm ra ai. Anhte nga nga n mai bum gaw hpa batai, mountain of materialism. Yeah. Anhte grau na kaning re bum ta nga ai, anhte sut lu nga mai arai ni hpe sha manu tawn da ai bum. Materialism ngu anhte hpa hpe mung, American mungdan, ya grau grau na ahkyak ai gaw, hpa baw ta material, nang gade ram ja gumhpraw lu ai, nang gade ram lamu ga lu ai, na na stock gade nga ai, ndai ni hta hkan na, nang ja gumhpraw lu jang he, shara mung lu mat wa na, dai ja gumhpraw hpe tam na matu ahkyak dik, jawng sa ai pyi naw ahkyak gaw nang mu kaja lu na matu. Arai mung materialism nga, ndai gai hkrak na sai gaw, grau hkrak ai bai ra. Ye, mawdaw mung, ye, grau hkrak nga, hkrak nga hpang ai hpai. Ye, galoi mung shachyut ndam hkaw, arung arai sutgan hpe e marit ai hte dai a hpang hkan ai. Ndai myit jasat masa ni hpe mung dai ni re bum kaw na anhte htawt ra ai, hkawm sa wa ra lam hpe e shi tsun ai. Nambat masum gaw mountain of racial segregation. Yeah. Amyu da shada, yeah, amyu hpan ni shada, garan kachyan ai bum. Yeah, dai ten hta gaw anhte dai ni na zawn, yeah, shan hpraw shan chyang ni shara langai mi n mai dung ai. Yeah, shan chyang ni gaw, yeah, bus ka gaw ya mung shan chyang ni gaw hpang de shanhte na matu, yeah, shara ndai shawng de gaw white only. Bus ka gaw mung, yeah, lachyen lahka galaw da. Seng gaw mung, yeah, shan chyang ni n mai dung ai, shan hpraw ni dung na shara. Amu shara gaw mung, yeah, anhte ni, ndai yukshin langai mi, ndai NASA kaw e, The Numbers nga ai, shan chyang num ni yukshin hte seng na, anhte ni, anhte makau mi mu ga na re, Oscar law law lu. Dai gaw shan chyang num ni mung tsumra, ndai tincha ni hte seng na grai atsam rawng ai. Ndai NASA gaw shanhte mung mu galaw ai. Rai timung, shan chyang num langai mi gaw i, ndai break ten hta e, tsumra na hkra, i, na yu wat ram na mat wa rai gaw, na yu wat ram manit 40 ram, mat mat mat, mat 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 rai jang, hai, boss wa, grai pawt wa. Lani mi gaw masha yaw hkra shawng kaw ai mahkawng da na, nang, i, na na break sa la, namdum sa ai, hpa majaw daram na ai. Nga shaloi shi, ndai shan chyang num wa mung, grai rawt pawt wa na, shi tsun ai. Ngai sa na namdum ndai building kaw n nga ai da. Shan chyang ni a matu nga san da ai namdum gaw, wow, ngai manit 20 daram hkawm ra gaw sa ai. Dai gaw hkawm na, dai gaw namdum sa na bai wa ai. Dai hku na shi bai tsun ai majaw, ndai boss wa mung, dai shan chyang ni mai sa nga sai ndai bai shi kayat ga, kayat shadaw ai lam. Ndai gaw byin lai wa labau hta e, ndai zawn re na segregation mung, anhte man taw nga jang mung, tara, n tara ai lam, inequality ngu pyi n mu mat sai. Ndai n re bum kaw na htawt ra ai. Nambat mali gaw, the mountain of corroding hatred and crippling violence. Ye, grai rai na n-gun la ba hte e, gasat gala re ai bum hpe kaw na mung anhte ni lawt ra ai. Violence, violence, ye, hatred. Ya anhte American mungdan, mungkan gaw ya amat grai n lu taw nga ai. Ye, violence hte, atsam hte, mai hte, hadang na nga ya Stephen Miller nga, Tamada Trump wa hpe hpaji jaw ai wa, anhte ndai prat gaw da, dai zawn rai na democracy nga na, galaw hkat ai baw, chye na hkat ai baw prat n re, hpa baw prat rai ta nga, age of power, strength, force, dai re ai da, shi tsun ai. Ndai gaw, ndai ten gaw atsam rawng ai wa, n-gun la ga, labang lu ai wa a prat rai nga, nga na, ya, galaw shaloi mung shanhte na policy ni mung dai hku rai mat wa. Ye, ndai bum kaw na mung lawt ra na matu, ye, Martin Luther King Junior gaw American mungdan masha ni hpe shadum ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hku hkawm sa na matu gaw, da shi tsun ai, grai yak hkak ai lam gaw law law nga ai. Ye. Na shi hpa baw hte jahtum ai ta nga, kanu langai mi, shan chyang kanu num langai mi, shi a kasha la kasha hpe tsun ai ga hpe shi gaw bai mahta na, Martin Luther King gaw shi na mungga hpe jahtum ai. Shi hpa baw hpe tsun ai ta nga, ndai mungga gaw hpa baw ta? If you cannot fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward. Kanu, shan chyang num gaw kasha hpe tsun ai. Nang lu pyen jang gaw da, nang lu pyen ai ngu na nang shabai nga na, complain kau na nan re, nang lu pyen jang gaw da, kagat u da. Dama nang lu kagat jang, if you cannot run, nang lu kagat jang gaw, lam hkawm u da. Nang machyi e law, gaw machyi e law, lam lu hkawm jang hpa baw ta, crawl, karawt u, wa hkawm hkawm u. Ahkyak gaw hpa baw ta nga yang gaw, ahkyak gaw, nang matut na shamu nga na, shawng de sa nga na, dai gaw ahkyak ai. Whatever you do, to keep moving forward. Ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai shakawn kungdawn sara wa mung dai, ye, anhte sak hkrung lam hta e, ndai Gimel ga si hte e yu na, anhte mung htawt sa ra ai, ye, hkawm sa ra ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai hku hkawm sa lu na matu gaw, hpa baw ahkyak ai ta nga yang, Karai Kasang a mungga gaw na anhte hpe lam woi ai. Ndai n lawm jang ngai n mai, ngai gaw ndai kaw ai strange land kaw hkawm nga ai. Ngai n du ga ai shara kaw sa re majaw, ngai shara jaw ai de hkawm nga lu na matu gaw, ngai gaw myi pung ra ai, lamu ga sumla ra ai. Ya anhte ngai America nnan du wa shaloi gaw, mawdaw gawt ai shaloi gaw, GPS rai n nga le i, early 2000. Myi pung kaba law, hpai hkawm ra gaw, dai ma, mawdaw shawng gaw tawn rai na myi pung yu, rai na gawt ai rai nga. Ya gade n na jang, hpa baw ta nga, htawm htawm nga dai GPS rawt pru wa jang, nang gara kaw nga na, gara de sa na, lam shut mat na mung hpa n tsang ra sai. Dai nang address hta dip bang kau dat yu, nang kaga n re de hkawm mat wa rai timung, lam shut na n re de nang hpe bai jaw ai de bai shawoi du ai. GPS gaw mau hpa. GPS gaw Global Positioning System na. Ndai mung, ndai American ni a hpyen dap defense kaw na shalat shapraw ai technology rai nga, ye. 1980 ning jan na, Reagan wa gaw, ndai defense ni sha mai lang n re sha, mung masha ni hpe mung lang shangun ga nga na, shi gaw dai hpe, ye, masha ni hpe ma mai lang na kru. GPS system gaw ahkyak gaw hpa baw ta nga yang, o, anhte ndai mungkan ga ntsa, akata ndai kaw e, mungkan hpe, ndai Judu ni 30 galoi mung, shan shan ni gaw shingwan da. Dai Judu ni kaw na nang nga ai shara hte e, ndai kaw na cell tag na nga, ndai ni hpe e matut da rai jang, nang gara de sa na rai timung, n mat ai. Dai ni anhte ni cell phone tag system nga ai, nang sa mayu ai, na mat mat ai rai hta, lema ngai hkawng du hkra, dai ram du hkra accuracy nga ai. Dai majaw precision nga ai, ndai America mung na ndai military hpyen asuya ni gap ai shaloi gaw, dai kwati kaga gaw n hkra sha mayu shara gaw, dai nta nga, dai nta, dai kaw na pyi naw gara gawk, dai gaw ha shang hkra lu gawt ai. Ndai myi pung GPS system rai nga. Ndai ya, shakawn kungdawn sara wa mung, shi ndai mungkan ga ntsa e sa hkrup ai, hkawm sa ra ai, ndai gaw jasam shara, ngai gaw jasam rai nga ai, ndai gaw hkawm na matu, ngai lam n dam mat na matu, Karai Kasang hte galoi nga na, na mungga ngai ra nga ai, nga na shi tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai na mungga hta e ngai mu lu na matu, ngai a myi hpe e hpaw ya rit, open my eyes. Dai lam hku ngai gara hku sa ra na, ngai gara hku hkam la na, anhte gaw byin wa lam law law nga, anhte moi na hte n bung ai ya prat sak hkrung ai ngu gaw, political lam amyu myu galai shai lam ni lawan dik ai. Anhte chye na na lam gara hku chye na na re ngu pyi naw, n dang dep mat wa lam law law nga. Rai timung, ndai gaw tsun nga, anhte myi hpe e mu lu hkra, Karai Kasang, na a mungga hte ngai hpe sharin ya rit. Hpa majaw gaw anhte, Madu Yesu Hkristu nan tsun ai. Madu Yesu Hkristu nan anhte ni Mahte laika 13:10 tsun kau ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungga hte shi sape ni hpe sharin ra ai ta, nga yang gaw, nanhte gaw da, yu timung, n mu ai da. Seeing, you do not perceive. Madat timung, hearing, you do not, listening, you do not hear. Madat timung, anhte gaw n na ai. Yu timung n mu ai, madat timung n na ai lam hpe byin nga ai. Dai majaw ya, mungkan ni galai shai wa, anhte makau grup byin la, myu myu byin wa shaloi, lam gaw langai mi sha gaw rai nga, Chyum laika gaw langai mi sha rai nga. Rai timung, ndai Chyum laika gaw hkam la lam gaw law law rai taw nga. Ndai wa mung dai hta gaw lang ai rai timung, ndai hku, immigration hte seng na mung, Chyum laika gaw langai mi sha, langai mi gaw n mai, ndai gaw script ra ai. Dai ning re gaw, anhte ni gara hku rai nna, sak hkrung na ta? Karai Kasang a mungga gaw ahkyak nga ai. Mu lu na matu mung Karai Kasang kaw e shi hpyi nga ai. Na mungga a mauhpa lam ni ngai mu lu na matu, nye myi hpe e hpaw ya rit. Ngai maning ram kun podcast langai mi bat shagu madat ai. Dai podcast a ga baw gaw Learning How to See. Gara hku mu na matu ngai sharin la na, gara hku yu na matu sharin la na, nga lam, Learning How to See. Anhte gaw da, anhte ma ma hpe yu ai shaloi gaw, anhte gaw asan sha n mu lu ai da. Anhte bias ngu, anhte myit ra ai hku na sha, anhte gaw mu chye ni re ai da. Dai majaw, anhte ni ndai, anhte hpe e masu da, makoi da ai lam amyu myu kaw na mu lu na matu, anhte gaw mu na matu, anhte ni sharin la ra ai, gara hku chye yu na. Kalang lang confirmation bias. Anhte kalang lang ra, anhte hkam la lam hpe ha tsun jang, kun, mungga ni mung, anhte myit hkrum ai mungga ai, anhte wa gaw jaw ai, nga na shi tsun ai mungga gaw, tsawm sha hkap la, hpa majaw, sara makau mi gaw anhte ni law law hkan ai ngu dai rai nga. Dai shi grai chye hkaw na n rai. Nang myit hkrum ai hpe shi tsun yang gaw, anhte wa hkrak ai law nga na shi gaw hkan. Dai confirmation bias rai nga. Hpa majaw nga gaw, nang myit ra ai hpe shi gaw confirm galaw ya. Nang hte against rai yang, ndai wa n byin na, ndai sara n byin na. Nga ye, shi hkaw nang n hkrak. Nga ye, dai gaw confirmation bias, anhte kalang lang na dai. Ye. Dai hpe mung anhte technology ni gaw chye jak hpe, nang madat ai nga yang, nang amyu mi sha rai mat sai. Dai algorithm ni hpe yu dat ai shaloi gaw, nang sara langai mi hpe madat da yu. Dai wa kaw na sha bai mu sai. Dai wa kaw na mu shang, dai hku na, nang, dai majaw, ndai mungdan hkawng brang rai mat ai ngu dai rai nga. Ye. Shiga hkum hkra n du ai le ye. Shudang amyu myu n nga sha, maga mi hku na sha rai mat wa. Dai gaw na social media hku na manang hpe galaw taw nga. Community bias. Ya, community anhte ni amyu myu ye kalang lang rai yang, ye, anhte masha tsun yang anhte kam ai. Ye. Ndai nga yang gaw anhte shan chyang ni ngang dai hku rai sai nga, ma ma byin wa jang, shan chyang na, ndai wa shan chyang ma mi shut ai rai nga, nga na anhte, ndai bias byin ai, ndai amyu ting hpe. Ndai zawn re ni nga ai, ndai zawn re ni lapran kaw e, anhte gaw, Karai Kasang gaw na a mungga hpe mu lu na matu, nye a myi hpe e hpaw ya rit. Ndai gaw anhte kyu hpyi ra ai, anhte kyu hpyi ga rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte shakawn kungdawn sara wa gaw, ndai Gimel ngu ai ga kanu hte e, anhte shara mi hta e, ndai bum, Horeb bum hta e, anhte ni gaw nga man mat wa, pyaw mat na n re sha, anhte gaw matut na hkawm ra ai, htawt ra ai, Mai kaja lam hpe matut na galaw ra ai lam rai nga ai. Ndai hpe anhte galaw sa lu na matu, anhte hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang gaw, shi a mungga gaw anhte a lamu ga sumla anhte map hkawm na matu dai rai nga ai. Ndai hpe mung anhte ni myit dum let, dai mungga kaw na Karai Kasang tsun mayu ai lam ni hpe e mu lu na matu, anhte a myit masin kaw na myi hpe hpaw na matu, shakawn kungdawn shara tsun nga lam hpe anhte mu lu ai. Shi a kyu hpyi ga mung anhte a kyu hpyi ga tai let, grau na Karai Kasang hkawm sa shangun ai shara de anhte hkawm lu na, shi a mungga hpe e mu lu ai wenyi myi anhte ni hkam la lu na matu mung, anhte matut nna kyu hpyi ap nawng mai nga ai, ngu hpe, dai ram hte mi yawng hkra hpe hkarang kachyan mayu hku re, chyeju kaba sai. Kaya anhte ndai ten hta e matut nna, nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte kyu hpyi sa shang sa wa ga. Kyu hpyi myit dum ra lam ni nga kun? Anhte rau sha kyu hpyi.